Valerio che dire, io... puoi cantare un'altra canzone? o... passiamo agli altri dimmi tu io me lo posso fermar qui sei sicuro? allora guarda, io devo fare un pezzettino di una persona che io stimo tantissimo c'è Silvia che... glielo faccio, te lo dedico a te Silvia che è il cipolla ah! lei mi ha detto se potevo fare un pezzettino non era in programma ma stasera facciamo solo un pezzettino del mare se posso e che vuoi dici a me? stasera della tua mamma mia come no l'altro giorno sono andato pure al mare sono andato a amire cassa amire cassa è tutta l'alena di colore la gente si pensa che è di colore no, è tutta la roba che si fuma la chiamo nicotina ciao dai dai arriviamo al mare lei si straia io faccio a nicotina mi vado a fare un tuffo parta la pionta mi butto comincio a notare un ragazzino mi guarda e mi diceva ma che sta a fare? ma che sto a fare? sono andato? ma che voglio? e mi diceva ma non vuoi indossare a notare? andò a so a notare? dentro la vaschetta non si sciacquano i piedi mi diceva ma fa la doccia apposta toccavo che cassa ne so e mi diceva e mi diceva e mi diceva mi diceva ma che amaro? ah e quello è il mare allora va vicino verso il mare lo caluscio lo preciso tutto pentinato non stai vedere un branone? eh? arrivo lì arrivo fino alla riva c'era una signora che faccia signora che se tocca mi diceva oggi c'è il mio marito ma che toccava? e il bagnino mi diceva e mi diceva non buttate no no c'ho paura che me butta mi diceva vabbè sciacquati i piedi pure i piedi insannano lascia aperte allora che faccio vabbè lo sai che faccio? mi metto a dormire mi sdraio mi abbiocco dopo cinque ore di sole mi arzo tutto bruciato faremo un cacchiche il braccio e il bagnino mi guarda mi faccio fuori le scottature le fa impacchiche la patata che mi dai io mi dico buon birona buon birona buon birona grazie